Aski urukipan, kunjamakisiptasa? Aski urukipanay yatichiri. Waliki, aski urukipan taqinitaki. Aski urukipanay yatichiri. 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 Aski urukipanay. No podíamos entrar, pero ya estamos. Empezaremos. Taqin nayraqat jayllintañäni, ¿ya? Jayllintañäni. Maya, paya, kimsa. Jupax quli lajapunïnwa. Jupax chuyma jakäpunïnwa. Janipuni utjkaniti ukhamapuni munataxa. Jupax quli lajapunïnwa. Jupax chuyma jakäpunïnwa. Janipuni utjkaniti ukhamapuni munataxa. Llakitapuniw uñjasta, jachañakiw munasitu, jichhaway sarxawa, Tatitusa Llakitapuniw uñjasta, jichhaway sarawi, Tatitun jak'aru sarxawi, ukhamampi munataxa. Waliki. Muy bien, walikipuniw. Ajá, qalltañäni, ya. Hoy día tenemos que terminar, sí, ya. Wasur armasoyatat, este, apsuñ. Ayer me había olvidado sacar la captura. Entonces, en el orden que han levantado la mano nomás ahora vamos a hacer, ¿ya? A ver, ¿qué dice? A ver. Silver García, akanktati jilata Silver. Aquí estoy, jilata. Buenos días, aski urukipan. Waliki, khitinakati faltasipktaxa, amparaytapxät, ¿ya? Todos los que faltan van a levantar la mano para que estamos en ese orden, ¿ya? Tienen que levantar la mano. Si no levantan la mano, voy a suponer que no van a dar su examen. Hoy día es el último día, por si acaso, ¿ya? Waliki, a ver, jilata Silver, aski urukipan jilata. Aski urukipanay munat yatichiri. Kawkiris phuqhat sutimax jilata? Nayan sutijax Silver García del Carpio. Kawkitatas jilata? La Paz markatawa yatichiri. Jumax kuna luriritasa? Nayax qulliritwa. Ah, kawkins irnaqta? La Caja Petrolera de Salurik irnaqtawa. Ah, waliki jilata Silver. Jumax qawqha jilanïtasa? Nayax mä jilanïtwa yatichiri. Jilaman sutipax kunasa? Fernando satawa. Ah, jupax kuna luririsa? Jupax pallapallaritwa. Ah, ya, kawkins irnaqi? En la policía, en, ay, no sé cómo se dice. Ah, en la policía. Waliki. Utamax kuna saminisa? Ah, utaxa janq'uwa saminawa yatichiri. Ah, waliki. Jichhürux kuna urusa? Jichhürux illapa uru, yatichiri. Ah, waliki jilata Silver, jikisiñkama. Jikisiñkama yatichiri. Waliki, jichhaxa Denise Gabriela, akanktat kullaka? Buen día, yatichiri. Aski urukipan, kullaka. Sí, yatichiri. Muy bien, walik. Aski alwakipan, kullaka. Aski urukipanay, jilata. Kawkiris phuqhat sutimax? Naya sutimax Quino Márquez Denis Gabriela satawa. Ah, waliki, kawkitatas, kullaka? La Paztawa. Kuna luriritasa? Nayax Qoliritwa. Kawkins irnaqta? Servicio Departamental de Salud. Ah, waliki. Jumax qawqha jilanitasa? Nayax mä jilaritwa. Jilaman sutipax kunasa? Alberto. Jupax kuna luririsa? Janiw, no está trabajando ahorita. Ah, janit irnaqki, ah. Jupax qawqha maranisa? 40. Ah, utamax kuna saminisa? Janq'uwa. Jaqupax kunasa? Jaqupax. Tu número de casa. Número de casa. Ah, ya. 190. Ah, waliki. Jichhürux kuna urusa? Jichhüru illapa uruwa. Ah, walikiw, kullaka Denise, jikisiñkama. Jikisinkamaya, jilata. Waliki, jilata Víctor García, akanktati? Jisa, yatichiri. Walikiw, qalltañän, jilata Víctor. Aski urukipan, jilata. Aski urukipanay, yatichiri. Juman sutimax kunasa? Nayan sutixax Víctor García Alvarado. Kawkitatas, jilata? Nayax Llallawa markatatwa. Ah, waliki, jichhax Llallawa markan qamaskta? Janiwa. Kawkins qamta jichhaxa? ¿Dónde vives ahora? Altopata markana. Ah, waliki, jumax kuna luriritasa? Nayax alguacil. Perdón, no he escuchado tu micrófono, creo que se te deshabilitó. Abrí tu micrófono, Víctor. Ya. Ahora sí. Nayax aljalisitwa. Ah, kawkir qhatuns aljta? Altupata markana. Ah, waliki. Juman utamax kuna saminisa? Uqi. Ah, jumax uywanakanitati? Jisa. Kuna uywanitasa? Yatichiri. Jisa, yatichiri. Ya, kuna uywanitasa? Ah, anutitwa. Anuman sutipax kunasa? Pelusa. Ah. Pelusa. Ah, waliki. Jumax kuna phaxsin yuritätasa? Anata, ah, waliki. Phaxsina. Ah, ya. Jichhürux kuna urusa? Jichhürux allipa. Illipa. Ah, illapa, waliki. Anchhitax kuna urasa? Kuna pachasa, perdón. Anchitax suxta, yatichiri. Walikiw jilat, jikisiñkam. Jikisiñkamay yatichiri. Walikiw, jichhaxa, a ver, María Uchani, kullaka, akanktati? Akankaskiw yatichiri. Walik, qalltañan. Aski urukïpan kullaka. Aski urukïpanay yatichiri. Kawkïris phuqhat sutimax kullaka? Nayan sutijax María Eusebia Uchani Katari. Ah, waliki kullaka, kawkitatasa? Nayan Viacha markatawa yatichiri. Ah, waliki, jumax kuna luriritasa? Naya yatichiritwa. Kawkïr yatiqañ utans yatichta? Nayax Unidad Educativa Fábrica de Cemento sawa. Ah, waliki kullaka. Jumax qawqha jilanïtasa? Nayax mä kullakinïtwa. Kullakaman sutipax kunasa? Kullakaman Raquel satawa. Jupax kuna luririsa? Itiritwa, yatichiri. Ah, walikiw, jumax uywanakanïtati? Jisa, mä p'isinïtwa. Ah, sutipax kunasa? Sutipax Luna satawa. Kuna saminisa? Janq'u saminiwa. Ah, walikiw kullaka. Jichhürux kuna urusa? Jichhürux illapa uruniwa. Ah, waliki kullaka. Yaqhürkama. Qharürkama. Muy bien, walikiw kullaka María. Jichhaxa, a ver, kullaka Juana Julia, akanktati? Yatichiri. Walikiw, qalltañan. Aski urukïpan kullaka. Aski urukïpanay yatichiri. Jumax kuna luriritas kullaka Juana? Nayax yatichiritwa aymar aru, jumampi en línea yatichiri. Ah, walikiw kullaka. Jumax kawkins qamta? Chuquiago markana yatichiri. Ah, waliki, jumax qawqha jilan kullakanïtasa? Janiw jilanikti, janiw kullakanikti yatichiri. Ah, tataman sutipax kunasa? Frediwa. Ah, jupax kuna luririsa? Arxatiriwa. Ah, walikiw kullaka. Jumax kuna phaxsin yuritätasa? Achokxa. Ah, jichhürux kuna pachasa, jichhürux kuna urusa? Perdón. Jichhürux illapa uruniwa yatichiri. Ah, anchhitax kuna pachasa kullaka? 6 alwa pachawa yatichiri. Walikiw kullaka, jikisiñkama. Jikisiñkam yatichiri. Walikiw kullaka Juana. Jichhaxa, kullaka Janet Carvajal, akanktati? Jisa yatichiri. Walikiw, qalltañan. Aski urukïpan kullaka Janet. Aski urukïpan yatichiri. Kullaka Janet, kawkitätasa? Nayax Alto Patankitwa. Ah, kuna luriritas kullaka? Nayax yatiqiritwa. Kuns yatiqaskta kullaka? Jakuñatataki. Ah, waliki. UPEAntan kuna UMSAnch yatiqaskta? Janiw, UNICENataw. Ah, waliki kullaka. Jumax qawqha jilanïtasa? Mä jilanikitwa. Jilamax qawqha maranisa? Maya yatunkaniwa. Jupax sutipax kunasa? Elvis Carvajal Arequipa sutipax. Ah, waliki. Tatamax kuna luririsa? Nayan tataxa paya payawa. Ah, waliki. Jichhürux kuna urusa kullaka? Illapa uruwa. Walikiw kullaka. Jikisiñkama. Jikisiñkama yatichiri. Muy bien, walikiw. Jilata Johnny Eduardo, akanktati? Aquí, doctor. Waliki, qalltañäni, aski urukipan jilata. Aski urukipana yatichiri. Kawkitatas jilata? La Paz markana yatichiri. Kuna luriritas jilata Johnny? Nayax arxataritiwa yatichiri. Ah, kawkhans irnaqta? Juzgado ukawkiw yatichiri. Waliki. Jumax jilanakanïtati? Mä jilanïtwa yatichiri. Jupax kuna luririsa? Ya, yatiqiritwa yatichiri. Ah, utamax kuna saminisa? Janq'uwa yatichiri. Ah, jakhupasti? ¿Me podría decir? ¿Número de tu casa? Kimsa, kimsa, suxta y maya. Ah, walikiw jilata. Jichhürux kuna urusa? Jichhürux illap uruwa yatichiri. Ah, jumax kuna phaxsin yuritätasa? ¿Mes de tu cumpleaños? Es en este mes, anata, anatawa. Waliki jilata. Jikisiñkama. Jikisiñkama yatichiri. Waliki jilata Johnny. A ver, kullaka Erika, akanktati? Akankusta. Walik, qalltañan, aski urukipan kullaka. Aski urukipan, maestro yatichiri. Juman phuqhat sutimax kawkirisa? Erika, Erika Mamani Vilcatwa. Kawkitatas kullaka? La Paz Alto markatatwa. Jumax kuna luriritasa? Estudiata. Kawkins yatiqaskta kullaka? Altona. Waliki. Jumax qawqha jilanïtasa? Mä jilanïtwa. Jupax kuna sutinisa? Guido, Guidowa. Jupax qawqha maranisa? 24 maranita. Ah, waliki. Tataman sutipax kunasa? Eduardowa. Ah, jumax uywanakarïtati? Uywanïta. Kuna uywanïtasa? Mä anitumpi, mä phisitumpiwa. Anitumax kuna saminisa? Janq'uwa. Sutipasti? Apukistwa. Ah, ukham sutichatat, walikisa. Jichhürux kuna urus kullaka Erika? Jichhüruxa jueves uruwa. Anchhitax kuna pachasa? 6 alwa pachasa. Walikiw kullaka, jikisiñkam. Jikisiñkam, aski. Walikiw kullaka Erika. Kullaka María Lina Sirpa Huanca, akanktati? Yatichiri, akanktwa. Qalltañan ukhamax kullaka. Aski urukipan kullaka. Aski urukipana yatichiri. Juman phuqhat sutimax kunasa? María Lina Sirpa Huanca satawa. Kawkins qamta kullaka? La Paz markana. Kawkitatas kullaka? Ah, perdón. Kuna luriritas kullaka? Arxatiritwa. Kawkhans arnaqta? Juzgadonakana. Ah, walikiw kullaka. Jumax qawqha jilanïtasa? Pä jilanïtwa. Jupanakax kuna sutinakanisa? Jilïrix Yoni Sirpa Wanka satawa, ukataraki David Reinaldo Sirpa Wanka. Jilïr jilama qawqha maranisa? 30. Walikiw. Utamax kuna saminisa, kullaka? Janq'umpi wilampi. Ah, jumax uywanakanïtati? Pä uywanïtwa, mä phisitumpi, mä anitumpi. Phisitumax kuna sutinisa? Rosita satawa. Ah, waliki. Jumax kuna phaxsin yuritätasa, kullaka María? Willka kut phaxsin nayan. Ah, jichhürux kuna urusa, kullaka? Illup uruwa. Ah, walik, anchhitax kuna pachas, kullaka? Anchhitax 6 alwat 38 saraqi. Walikiw, kullaka. Jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri. Waliki, kullaka Giovanna, akanktati? Kullaka Giovanna. Chiqata, kullaka Giovanna. A ver, ukaw qhipqhipa. ¿Alguien más va a dar examen? ¿Alguien que no haya dado? Naya, yatichiri. Ya, jilata Reinaldo. A ver, Giovanna kullaka, ampara, este, micrófono mä habilitaña, janiw qhantayätakiti. Mientras empezaremos con Reinaldo. Aski urukipan, jilata. Aski urukipan, yatichiri. Juman phuqhat sutimax kawkirisa? Sutixa Reinaldo Gómez Ramos satawa, yatichiri. Jumax kawkitätas, jilata? Naya La Paz tuqit, pero akta Cochabamba markan jakta. Ah, jumax kuna lurirïtas, jilata? Yatichirïtwa, yatichiri. Ah, waliki. Qhawqhans qamta, Cochabamban, qhawqha chiqans qamta? ¿Qué lugar vives en Cochabamba? Chapar markan. Ah, walik, walik junt'u markan. Jisa, yatichiri. Jumax qawqha jilanïtasa? Mä sullka, pä sullkanïtwa, naya jiliri. Jupanakax kawkins qami? La Paz tuqin qamapxi. Ah, walikiw. Jumax uywanakanïtati? Janiw, yatichiri. Ah, walikiw, jilat. Jumax kuna phaxsin yuritätasa? Janiw amtasti, pero marzona, ni. Ah, achuqa phaxsin. Ah, waliki, jilata. Anchhitax kuna pachasa? Anchhita. ¿Qué hora es en este momento? 6 alwa, alwa. Walikiw, jilat. Qharürkam. Qharürkama, yatichiri. Walikiw. A ver, kullaka Janet, akanxtat janich, Giovanna? Chhaqatakapiniw kullaka Giovanna. A ver, pasakiptañan. Kullaka Claudia Quispe. Aski urukipan, kullaka. Aski urukipan, yatichiri. Phuqhat sutimax kawkiris, kullaka? Nayan sutixa Claudia Alejandra Quispe Cruz. Kawkitätas, kullaka? Perdón, yatichiri, no lo escucho bien. Kawkitätas, kullaka, o kawkins qamta? El Alto marka jaktwa. Ah, waliki. Kuna luriritasa? Nayaxa yatiqiri. Ah, kuns yatiqaskta? Lengua extranjera yatichiriwa. Ah, inglés, francés, kunakti yatichaskta? Inglés. Ah, walikisa kullaka. Jumax qawqha jilanïtasa? Nayaxa kimsa jilanïtawa. Walikiw kullaka. Jichhürux kuna urusa? Jichhürux Jichhürux illapüruwa. Ah, kawkïris celular jukhumaxa? Nayan celularaxawa. ¿Ya cuál es tu número de celular? Ah, 6, 5, 15, 90, 90. Waliki. 76. Ah, walikiw. Jichhürux, perdón. Anchhitax kuna pachasa? 6 alwat, 44 qathanakaw sarapxi. Ah, waliki. Jikisiñkam kullaka Alejandra. Jikisiñkamay yatichiri. Walikiw. Kullaka Giovanna Porcel, akanktati? Chhaqatakipuni kullaka Giovanna. ¿Alguien más que no ha dado examen? Yo, licenciado. Ya. Yo, licenciado. Cristóbal. Aski urukipan jilata Cristóbal. Hola, licenciado. Sí, ist'asmaw, aski urukipan jilata. Aski urukipan jilata yatichiri. Kawkïris phuqhat sutimax? Aski urukipan jilata yatichiri. Kawkïris phuqhat sutimax? Cristóbal Fernández satätwa yatichiri. Mä apellidonikïtati? Aló, licenciado. Mä apellidonikïtati? Cristóbal Fernández satätwa yatichiri. Ah, waliki. Aló, licenciado. Ist'asmaw, kuna luriritasa? Ya, licenciado, perdón. Kuna luriritasa? Kuna luriritasa? Auto q'iwirit, licenciado. Ah. Auto q'iwirit, licenciado. Waliki, kawkins qamta? Aka Alto patan qamasti, licenciado. Ah, juma qawqha maranïtasa? 63 maranïtwa, licenciado. Ah, waliki jilata Cristóbal. Jumax jilanakanïtati? Janiw, licenciado, nayasapakïtwa. Ah, waliki. Uywanakanïtati? Uywanaka mä anitukiw utji, licenciado. Anumax kuna saminisa? Ch'iyarawa, chusku anuwa. Ah, kunas sutipaxa? Pedro, Pedrito satawa. Ah, waliki. Kuna phaxsin yuritätas jilata Cristóbal? Nayax Willkakuti phaxsin yurirïtwa, licenciado. Ah, jichhürux kuna urusa? Jichhürux illap uruya. Ah, waliki jilata. Jikisiñkam, jilata Cristóbal. Jikisiñkamay, licenciado, aski urukïpan jumataki. Waliki, waliki. Bien, ¿alguien más que no haya dado examen? Ya estamos terminando. Acá. Profesor, usted, yatichiri. Yo, Rosa. ¿Cómo se llama? ¿Los que han dado la semana pasada cuenta o otra vez a tomando? No, es el examen final. Solamente no sé cuándo hemos empezado. Creo que el jueves, ¿no? Ajá. Sí, los que ya han dado, no. Ya. Examen final, pero, ¿no? Más antes hemos hecho prácticas, eso no cuenta, ¿ya? Ah, examen final. Rita López. A ver, creo que ya has dado. Voy a verificar la lista. Rita Clara López Guevara, sí, ya has dado. Ah, ya. Yatichiri, una consulta. Sí. Los trabajos que está dejando, las grabaciones, todo eso, es la nota final, ¿verdad? Los trabajos. Sí, vamos a sumar, no se preocupe. Y vamos a ponerlo, ¿ya? Profesor, otra consultita. ¿Cómo se llama? ¿Esos son para los certificados que se va a dar? Sí. Ya, profesor, yo pertenezco a Perú, igual me corresponde, porque por ahí escuché de que para Perú no. No, a ver, les explico, a ver, creo que nadie, a ver, hasta que se animen, a ver. Hemos hecho un convenio con la Fundación Das Bien, nosotros como taller, y Fundación Das Bien ha convocado otro curso de Aymara, ¿ya? Entonces, en ese convenio nos excluía Bolivia, ¿ya? Entonces, ellos han hecho en Perú y en el resto del mundo. Entonces, yo también he hecho, o sea, tenía esa facultad, entonces, en Bolivia y en el resto del mundo, ¿no? Pero eso no significa que no podían participar, ¿ya? Entonces, de hecho, hay varios participantes aquí. Y en el otro grupo igual hay varios que están de Bolivia, ¿ya? En otro grupo igual terminan este fin de mes, pero ha tenido cierta dificultad, ¿no? Como han hecho otro grupo y han contratado otro profesor, ¿no? Pese que el libro, todo es lo que estamos utilizando, pero al final están a medias, recién creo que están en la lección 9 o 11, ¿sí? Entonces no están terminando, pero sin embargo supongo que van a dar igual examen este fin de mes, igual oral van a dar, ¿no? Primero escrito, luego oral ellos van a dar. Entonces, solamente con los que den. Pero, por ejemplo, si es de Perú usted, el certificado lo puede recoger directamente. Vamos a llenar un formulario, ¿ya? O les voy a pasar un formulario con las indicaciones. Los que son de Perú pueden recogerlo directamente allá en Lima, ¿sí? Y los que son de Puno, los certificados van a venir por Puno. Entonces, se puede entregar en Puno también. Voy a estar de aquí 1 a 2 semanas, voy a estar ahí en Puno. Entonces, les puedo entregar directamente en Puno. Y los que son de La Paz, Bolivia, directamente va a llegar aquí a La Paz, ¿ya? Ya. Y en caso que uno no pueda viajar para Puno, bueno, yo ya me vine para Tacna. Ah, ya. Ahí está la dificultad, ¿no? Sin embargo, hemos dicho, ¿no? Primero, certificados digitales se les va a mandar a todos. Ah, ya. El físico es opcional, ¿ya? Ya. No, sí, pero ahora, ¿cómo estaríamos en comunicación para yo poder viajar en todo caso? Estás en el grupo oficial de WhatsApp, ¿no ve? Sí. Ah, ya. Entonces ahí vamos a comunicar cualquier cosa, ¿ya? No va a ser pronto. Aquí 1 o 2 semanas va a ser recién. Ah, ya. Profesor, ahora, ¿cómo se llama? El examen, bueno, he estado mal unos días, ahorita me mencionó examen escrito. Ese examen escrito no he dado. No hemos dado examen escrito nosotros, hemos dicho de Perú van a dar, los que son de Perú. Ah, ya, ya, pensé que habían dado. Entonces, ya, profesor, entonces ahorita me faltaría el trabajo grabado, el último trabajo, y se lo envío. Sí. Ya, ya, profesor, ya. Yuspajara, yatichiri. Gracias, porque he aprendido bastante, yatichiri. Waliki, kullaka Rita. Ya, pay suma yatichiri. ¿Alguien que le falta examen? Vamos a terminar. Gretzel, ¿sí? Yo. Yo. Sí. Waliki. Yatichiri. Aski urukïpan kullaka. Aski urukïpanay yatichiri. Kawkïri sutimaxa? Nayax sutixa Gretzel Mendoza Gutiérrez. Kawkitätasa? Kawkitätasa? Waliki yatichiri. ¿De dónde eres? Aka Chukiyawu marka. Ah, waliki. Wasitan sutim sita, phuqhat sutima. Nuevamente tu nombre completo. Gretzel con Z. Ya. Mendoza. Ya. Gutiérrez. Ah, waliki kullaka. Kuna lurirïtas kullaka? Naya yatichiratwa, yatichiri. Kawkins yatichta? Municipio Huaquimanta. Ah, a ver, desde el otro día están diciendo manta, manta. Ese es quechua, ¿ya? No van a confundir. Ah, ya. Ya está bien. Waliki yatichiri. Jumax kawkïr yatiqañ utans yatichta? Ay, no la entiendo, yatichiri. ¿En cuál de las unidades educativas o el nombre de su unidad educativa? Ah, Franz Tamayo yatichiri. Ah, waliki. Jumax uywanakanïtati? Uywanakïtati? ¿Tienes animales? No, janiw yatichiri. Utamax kuna saminisa? Utamax kunasa? Sí, es de animales, ¿no? ¿De qué color es tu casa? Wali, rojo. Ah, chupikati? Sí, saya. Ah, jumax qawqha jilanïtasa? Pä kullanïtwa. Kullakanakaman sutipax kunasa? Mariela y Lisette. Ah, Mariela kullakamax kuna luririsa? Ingeniera industrial. Ah, waliki. Jichhürux kuna urusa, kullaka? ¿Qué es, yatichiri? ¿Qué día es hoy? A ver, hoy es jueves, pero no me acuerdo cómo se dice, yatichiri. Ya, anchhitax kuna pachasa? Suxta, no, ya es suxta. Suxta alway 15. 55. Phisqani, ajá. K'atanakaw saraqxa, ya, kuna phaxsin yuritätasa? Kuna phaxsin. ¿Qué mes es tu cumpleaños? ¿Qué mes? Anata yatichiri. Ah, ya. Utamax kuna saminisa? Ah, ya te pregunté eso. Sí. A ver, ¿qué no te pregunté? A ver. Kawkïris utaman jakhupaxa? Tatamax? Utaman jakhupa. Utama. Ay, no. Número de tu casa. ¿Qué? Número de tu casa. Utaman jakhupa. Ah, 30 yatichiri. Waliki, jikisiñkama. Jikisinkamay yatichiri. Ay, no. A ver, kullaka Judith Apaza, akanktati? Jilata Eugenio Quispe. Ah, kullaka Judith, ya. Aski urukïpan kullaka Judith. Aski urukïpanay yatichiri. Kawkïris phuqhat sutimaxa? Judith Apaza Quispe satawa. Kawkitätasa? Naya Altupata markawa. Kuna lurirïtas kullaka? Yatiqirïtwa yatichiri. Kawkins yatiqta? UMSAwa. Kuns yatiqta? Ingeniería social yatichiri. Ah, waliki. Jumax qawqha jilanïtasa? Mä jilanitwa, uka pä kullakita utjiwa. Jilaman sutipax kunasa? Kevin satawa. Jupax qawqha maranisa? Kimsa payani. Kimsa payani, kunjamas 32? Ah, sí, 32. Ah. Jichhürux kuna urusa? Jichhürux juevesa. Anchhitax kuna pachasa? Patalku alwawa. Ah, waliki. Jikisiñkam kullaka Judith. Jikisiñkam yatichiri. Walikiw. A ver, jilata Eugenio, jan ukax kullaka Giovanna, akankaptati? Jilata Eugenio, ist'istati? Akankastwa, akankastwa, yatichiri. Walik, qalltañan, aski urukïpan jilata. Kawkinkastas jilata Eugenio? Aski urukïpan yatichiri. Aski urukïpan, phuqhat sutima, jilata Eugenio. Naya aksa uma. Walikiwa, Eugenio Quispe Pari satatwa yatichiri. Ah, kawkins qamta? Akana Chukiyawu marka manqhan qabrasta yatichiri. Ah, jaya markankasmas ukhamaw, janiw sum ist'askiti. Ah, jumax kuna luriritasa? Yatichiri? Kuna luriritasa? Yatiqiritwa yatichiri. Kawkins yatiqta? Aka jach'a yatiqañ utana Universidad Mayor de San Andrés, ukan yatiqtaskta yatichiri. Kuns yatiqaskta? Jichha yatiqtaskta ingeniería civil, uk yatiqtaskta yatichiri. Ah, walikiw jilata. Jichhürux kuna urusa? Jichhürux wara uruwa yatichiri. Ah, anchhitax kuna pachasa? Anchhitaxa paqallqu alwa urasaxiwa yatichiri. Ah, waliki, jikisiñkam jilata Eugenio. Jikisiñkama yatichiri, walikiya sarnaqasïta yatichiri. Walikiw, walikiw. Pay, jilata. Kullaka Giovanna Porcel, akanktati? Chaqawaji kullaka. Yatichiri. Rita. Una consultita. ¿El video tiene que ser algún tiempo mínimo? No, precisamente. Ya, ni un mínimo ni un máximo. Sí. Ya, ya, yatichiri. Pay suma. Waliki. Ya, Rita, Giovanna Porcel. Consulta. Mientras. Sí. Yatichiri, ayer no he podido subir a mi video, pero le he enviado a su WhatsApp. Es que no tenía muy buena señal y era tarde, licenciado, va a disculpar. Le he enviado a su... Recién voy a ver los que me han mandado del WhatsApp, algunos me han mandado al correo. En lo posible traten de subir directamente, ¿ya? A la página, ¿ya? Pero voy a ver, ¿listo? Ya, listo. Gracias, licenciado. Waliki. ¿Alguien más que le falta el examen? A mí. Kullaka Rosario Labarca. Sí, aquí. Waliki. Aski urukïpan, kullaka. Aski urukïpanay, yatichiri. Kawkïris phuqhat sutimaxa? A ver, Sara Guadalupe del Rosario Labarca Castillo. Sara de Guadalupe. Guadalupe del Rosario Labarca Castillo. Kawkitätas kullaka. Utaja, Maipú. Kawkins qamta. ¿Dónde vives? Santiago, Chile. Ah, Santiago, Chile, waliki. Kullaka, anchhitax kunapachas Santiago Chilenxa? Ah, ¿qué me preguntó? Anchhitax kunapachasa, ¿qué hora es allá en Chile? Ah, 8:15 alwa, pacha alwa. Ah, 8:15 alwa pachaxit. Ah, walikisa. Jichhürux kuna urusa kullaka Sara? Rosario. Ah, ya. Kullaka Rosario. Jichhürux kuna urusa? Illapa uru. Jumax kuna lurirïtasa? Fui yatichiri jubilada. Ah, waliki. Jumax qawqha jilanïtasa? Jishu awisha. ¿Cuántos hermanos tienes? Ah, no, no, no. Janiw. Ah, janit jilanïkta. Kullakanakasti? Ay, ¿qué me preguntó? ¿Hermanas tienes? No, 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 no. Ah, janiw. Sapakitati. ¿Eres solita? Jisa. Ah, waliki kullaka. Utamax kuna saminisa? De mi casa, kunas. Ah, janq'u. Ah, uywanakanïtat kullaka Rosario. A ver, ¿qué me preguntó? Uywanakanïtati, ¿tienes animales? Mä pisi, pisiwa. Sutipax kunasa? ¿El nombre? Sí. Aureliana. Ah, kuna saminisa? Pisixa shi'ara. ¿Qué color, perdón? Shi'ara, shi'ara. Ah, ch'iara, ah. Jichhürux kuna urusa? Jichhüru uru, jichhüru uru, a ver. ¿Qué me dice? ¿Qué día es hoy? Kuna urusa? Jichhüru illapa uru. Waliki, jikisiñkam kullaka Rosario. Uy, me ha costado mucho, yatichiri, pero estoy contenta. Gracias. Waliki kullaka. ¿Alguien más que no haya dado examen? Ya creo que todos, ¿no? Kullaka Giovanna, akanxtati. Nipuni, chhaqatapini, ikhuyapxpacha kullaka. Yatichiri, buen día. Yatichiri, suma urukipan. Suma urukipan. ¿Alguien más que falta examen? Quiero hacer una consulta, a lo mejor cuando termine de todo, usted nos va a citar algún día para indicarnos cómo va a ser el cierre del curso. Sí, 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 ahorita les voy a decir, ¿ya? Ah, ya, waliki. ¿Alguien? Urukipan, yatichiri, yo falto. Ah, ya, Giovanna, tukuyañan. Aski urukipan kullaka. Aski urukipan yatichiri. Kawkiris phuqhat sutimaxa? Giovanna Porcel Mamani. Jumax kawkitätasa? Nayax Sucre markankiritwa. Jumax kuna luriritasa? Nayax arxatiri, yatichiri. Ah, waliki, kawkhans irnaqta? Juzgadunaka irnaqi. Ah, waliki, jumax qawqha jilanïtasa? Nayax mä jilanïtawa. Sutipax kunasa? Jupax sutixax Eduardo, jilata. Qawqha maranisa jilama? Jupax 23 maranisa. Jichhürux kuna urus, kullaka? Jichhürux phaxsi uruwa, jilata. Anchhitax kuna pachasa? Anchhitax 6 alwa 10 k'atanakaw saraqi. Ah, waliki, kullaka, jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri. Waliki. ¿Alguien más que le falte el examen? Examen, examen. Ya, creo que nadie más. Bien. Yatichiri, una consulta. Sí. Justamente quería, tal vez, no sé, hacerle conocer de que en mi apellido siempre para los certificados saben equivocarse. No sé si ahorita les iba a decir. Podía corregirlo, por favor. Muy bien. Waliki, tukuyañ jumax, ¿ya? Waliki, ya hemos terminado. Creo que ya hay, bien, hemos terminado la sesión de examen oral. A esto lo voy a adicionar lo que serían los trabajos escritos y el video, ¿ya? Ahora, lo que preguntaba su compañero, en un momento esto lo voy a subir a un documento Drive, ¿ya? Acceso para que ustedes puedan modificar sus nombres, ¿ya? Entonces, van a revisar su nombre, que esté correcto, ¿ya? Ahora, si es que falla algo, ustedes lo mejoran, lo editan, ¿ya? Puede que alguna letra esté mal. Entonces, con esta lista vamos a mandar para sus certificados, ¿ya? Bien, les voy a mandar un link de Drive para que puedan revisar su nombre. Si está correcto, entonces lo dejan. Si falla algo, está mal, entonces lo editan, lo corrigen ahí mismo. ¿Está bien? ¿Se entiende? Sí. Jisa. Bien. Jisa, yatichiri. Waliki. Eso por una parte. Por otra parte, los certificados, eso lo van a hacer hasta el día domingo, ¿ya? Algunos todavía no han hecho trabajo, vamos a esperar hasta mañana, ¿ya? Entonces, hasta el domingo van a terminar, tienen que hacer ese proceso. El lunes a primera hora yo voy a mandar a Lima, Perú, para que desarrollen sus certificados, ¿ya? Entonces, de ahí, supongo que una semana y ya va a estar los certificados, ¿listo? Entonces, vamos a mantener comunicación permanente en el grupo de WhatsApp, ¿listo? Muy bien, ahora sí, consultas. Yo, yatichiri, ¿puedo hacerle una consulta? Buenos días. Aski urukïpanay. Aski urukïpanay, yatichiri. Wiltat aka yatichäwi utjaskaniti, mayampi? Ah, ya. Por lo pronto, tenemos confirmado el nivel básico nuevamente, ¿sí? Ahora, intermedio todavía no tengo la respuesta. Entonces, les avisaré en el grupo de WhatsApp, ¿ya? Sin embargo, si es que no hubiera, vamos a tener todavía el grupo, ¿ya? Entonces, ahí podemos compartir algunos textos, algún material que pueda ayudar a fortalecer lo que sería el aprendizaje del idioma aymara, ¿ya? Entonces, por lo pronto, todavía no tengo respuesta, ¿ya? Entonces, pero el intermedio puede que se abra, ¿no, yatichiri? Sí, posiblemente sí, ¿ya? Ya. ¿Y el básico para cuándo será que se abre? Porque hay otras personas que quieren. 1 de marzo, ¿ya? El 1 de marzo, ya. Voy a compartir la convocatoria también para que ustedes puedan difundir con su círculo social. ¿Listo? Gracias, sí, por favor, yatichiri. Gracias. Thank you. ¿Alguna pregunta? Yatichiri, ¿cómo vamos a saber nosotros el resultado de nuestras evaluaciones? Y si nuestra certificación va a haber alguna ceremonia. Eso me gustaría saber, gracias. Ah, ya. No va a haber ningún tipo de ceremonia, ¿ya? La entrega va a ser de forma directa, ¿listo? A ver, voy a consultar por si quieren desarrollar alguna ceremonia también, ¿listo? Y los resultados de nuestras evaluaciones, el porcentaje, ¿cómo Porque no hemos sabido, no hemos tenido retroalimentación al respecto. Ya, les voy a dar, no se preocupen, ¿listo? Van a tener sus notas en cada una de sus tareas, ¿ya? Una planilla les voy a dar, ¿ya? Ya, yatichiri. Aski urukïpanay yatichiri. Mi consulta es la siguiente. Le he mandado yo los trabajos por WhatsApp y no sé si lo ha visto o es que recién lo va a revisar. WhatsApp me falta revisar varios, ¿ya? Esos días estaba haciendo otras actividades y me llegó un montón de mensajes, ¿no? Entonces, algunos se han mezclado con eso, ¿ya? Voy a revisar uno por uno, ¿ya? No se preocupen. Esa es mi duda, ¿cómo saber si ya, por ejemplo, yo que le he mandado todo, cómo saber si recibió todo o hay algo que está extraviado? Esa es mi inquietud. Ya, por eso les digo, les voy a pasar una planilla con todas las notas, ¿ya? Ahí van a revisar ustedes, ¿ya? Listo. Si estuviera en blanco, entonces me escriben, me dicen, he mandado y me mandan, me rebotan, ¿ya? Está bien, dice, yo le envié en su correo. Sí, en correo he recibido todos. No se preocupen. ¿Alguna pregunta más? Profesor, a los que le falta el video, ¿hasta qué hora podemos enviar? Dijo, profesor, no escuché. Ya, hoy día más envíen, ¿ya? Hoy día, varios me han escrito anoche, no han alcanzado, me han escrito a las 23:59, ¿no? Entonces, hoy día más, no se preocupen, ¿ya? Ya, profesor, gracias. Buen día, yatichiri. Pero me están mandando, no se preocupen, si han subido, no se preocupen, ¿ya? Yo lo voy a ver, no se preocupen, ¿ya? No es necesario que vuelvan a mandar, ¿listo? ¿Alguna pregunta más? Y otra cosita, el video a mí me ha salido hora, un minuto y medio más o menos, ¿vale? ¿O puedo volver a subir otro? No, está bien, está bien, no se preocupen, ¿ya? Con que esté lo más elemental del aprendizaje está muy bien, ¿listo? Ok. ¿Alguna pregunta más? Una pregunta más. Yo le he puesto subtítulo. ¿Puedo hacer otro video sin subtítulos? ¿Cómo? No lo comprendo. Lo he puesto subtítulo al video, yatichiri. Subtítulos. No se preocupe, está bien. Ya, gracias, yatichiri. ¿Alguna pregunta más? Sí, una consulta. Yo le envié los trabajos al correo. No sé si ha devuelto los correos con correcciones o solamente lo revisó. No hemos devuelto, no hemos devuelto, ¿ya? Ya, gracias. Ahora también, ¿no? El problema es que eran hartos, ¿no? O sea, mi lista oficial son más de 700, ¿no? Y no sabía quiénes realmente estaban. Entonces, eso fue la otra dificultad. Ahora me voy a basar en esta lista oficial. Por eso he escrito nuevamente la lista, ¿ya? Entonces, ahora sí tengo la lista oficial. Entonces, buen día, yatichiri. Buen día. Final vamos a trabajar, ¿ya? Buen día. Sí. Buen día. Una consulta. Yo no pude enviar por Facebook, así que le envié a su personal. No sé si está bien o tengo que volver a enviarlo, licenciado. A ver, voy a revisar, ¿ya? En caso que tendría dificultad de ver algo, le voy a escribir, ¿ya? Clarito va a estar en vacío. Está bien, gracias. Voy a mandar una lista al grupo, ¿sí? Si es que no están, ¿ya? Walik, kunampis. Yatichiri, el total, ¿cuántos trabajos había que enviarle? Son cuatro trabajos, ¿no? Era uno era el diálogo, eran sufijos, creo, verbos, no me acuerdo en ese momento, pero eran cuatro trabajos, ¿ya? Dos diálogos, sufijos y verbos, yatichiri. Ah, waliki, eso es. Ah, ya, dos diálogos. Y alguien, Zulema dice, me falta algunos, ¿puedo enviar? Sí, si les falta, no sé, el segundo, tercero, envíen hasta mañana, ¿ya? De tal forma que el sábado, el domingo pueda regularizar todos sus notas, ¿ya? Ya, el sufijo, profesor, disculpe, el sufijo, ¿cómo teníamos que hacer? ¿Así como nos ha enseñado? Sí, tiene que ser, ¿cuántos ejemplos? 5 o 10 ejemplos, ¿no? ¿Alguien recuerda la cantidad? Cinco de cada uno. Cinco de cada uno. Creo que de cada uno son 23 sufijos, ¿ya? 23, yatichiri. Nada más. Ya, ya, yatichiri. Nada más, ¿ya? Profe, una pregunta, ¿el video hasta mañana o hasta hoy? Hasta hoy, en lo posible, ¿ya? Ya, listo, profe. Gracias, profe. Walik, creo que ya hemos Respondí todas sus preguntas, ¿no? ¿O alguien tiene todavía alguna pregunta? Yatichiri. Sí. No es ninguna pregunta, mejor agradecerle, ¿no? Me ha encantado estos 4 meses participar en este curso de Aymara. Bastante, yo estaba desde cero, he aprendido y he aprendido bastante con la práctica. Muchas gracias y felicitarlo, ¿no? Por la paciencia también que ha tenido estos 4 meses con nosotros. Muchas gracias y felicidades, Yatichiri. Walikiw, kullaka. Ay, kullaka. Yatichiri. Sí. ¿Cómo se llama? En el mensaje, hay un comentario en el mensaje. Dice, ¿dónde está? ¿De la Miski? ¿O de quién? Ay, ¿dónde está? Hay una compañera que no puede, está mal su audio, dice. Y no ha dado el examen, quiere dar y no sabe cómo ingresar para dar el examen. A ver, vamos a ver. Su audio no puede, no puede, No se habilita. A ver. Ah, sí, no ha dado. Ya. Luego me comunicaré con ella. Entonces, ella estaría pendiente. Sí. Ya, muy bien. ¿Alguna pregunta más? Ya, creo que nada, ¿no? A ver, Ya. Profe. Una pena que no tengamos ceremonia. A ver, voy a consultar, ¿ya? A ver si podemos hacer, ¿no? Como va a ser de aquí una semana o 2 semanas, podemos hacer, ya va a haber tiempo además, ¿ya? Entonces, consultaré, posiblemente hagamos, ¿no? Una ceremonia virtual en el cual una presentación o entrega simbólica de sus certificados. Walikiw. Entonces, para despedirnos, no es una despedida, sino solamente una conclusión de lo que es el curso, ¿ya? Entonces, agradezco a todos por haber participado en esta primera versión, ¿sí? Ustedes son de la primera versión de este curso, ¿ya? Vamos a organizar muchos más. La idea es difundir el conocimiento, el idioma aymara, ¿no? A todos los rincones de Bolivia y del resto del mundo, ¿no? Vamos a seguir trabajando. Ese es nuestro objetivo, ¿sí? Entonces, les agradezco mucho por su participación. Espero que también me ayuden a difundir alguna convocatoria, algo que estemos lanzando respecto a lo que es el idioma aymara. Por lo pronto se viene el aymara nivel 1, ¿no? Lo que han participado ahora. Pero si alguien quiere participar nuevamente, o sea, bienvenidos. Nunca vamos a cerrar las puertas, ¿no? Entonces, si hay algún Ay, súper, gracias. Entonces, igual pueden Lo vamos a extrañar, Yatichiri. Sí, lo vamos a extrañar, Yati. No nos dejes. Profe, muchas gracias. De Gracias por todo, Yatichiri. Muchas gracias, profe. Muchas gracias, Yatichiri, de todo corazón. Ha sido realmente muy valioso el aprendizaje. Gracias, profesor. Gracias, compañeros. Los voy a extrañar un montón. Yo también. Igualmente, compañera. Nos hemos beneficiado mucho, Yatichiri. Muchas gracias. Muy bien. Hasta pronto, jilatanakas, kullakanakas. Gracias, profe. De igual manera, licenciado, muchísimas gracias por todas sus enseñanzas. De igual manera, a cada uno de ustedes, muchas gracias por sus experiencias y muchas gracias, profesor, por la enseñanza. Y como dicen mis compañeros, vamos a extrañarlo bastante, ¿no? Porque fue muy dinámica su enseñanza y con mucha facilidad se pudo aprender. Gracias por todo. Walikiw, pay, pay, pay. Yatichiri. Entonces, sí, adelante. Yuspagara churaña munapxsma jumaru, porque juma tuqa walja yatiqäwinakaw, janiw utjänti aka p'iqinakaxani, ukat juma tuqa yatiqawayapxtwa y ukax wali sumapuniwa. Entonces, jichhaxa, ojalá y juk'amp nayraqatar utjaspan, porque faltaskakiwa yatiqäwinakaxan, sarnaqäwinakaxan, suma chiqa aymara parlasiña. Castellanisataw taqi aymarawa y uka mejorañaspawa, juk'amp sumanchañaspawa y mayampi pay yatichiri, wali suma sarnaqäwi jumat nayraqatar jutpan uka jumanakatak mayipta, pay yatichiri. Walikiw jilata, walikipuniw. ¿Ya? Muy bien, entonces es un hasta pronto. Estamos en permanente comunicación en grupo de WhatsApp, ¿ya? Ahora, en caso que no hubiera Aymara 2, vamos a hacer como un club de lectura, ¿ya? Entonces, los fines de semana podemos hacer igual un encuentro, podemos hablar sobre la cultura, sobre algún libro, algo vamos a hacer, ¿ya? Pero la cosa es que vamos a mantener dinámico también, ¿ya? Muy bien, cualquier invitación, cualquier noticia, algo les hago saber en el grupo de WhatsApp y en la página de Facebook. ¿Listo? Waliki. Ya, gracias, waliki. Jallalla, yatichiri. Jallalla, yatichiri. Waliki, yatichiri. Ya. Jallalla, yatichiri. Bye, yatichiri. Yatichiri. Waliki, waliki.